Nous sommes dans un champ de maïs, d'un CEP ou d'un regroupement de paysans du côté de Benamandé. Nous avons passé quand même en revue le champ de maïs, le champ de niébé, le champ d'arachide, mais cela arrive non pas au début, mais vers la fin de, au moment de la récolte. Or, les premières images pouvaient être prises au moment des semis et au moment de la, comment on dit, du développement. Mais néanmoins, il s'agit de quoi ici? Il s'agit d'un appui de Rossani USAID à la population vulnérable, hein, au niveau de santé, parce qu'on a constaté qu'au niveau de la santé, il y a beaucoup de malnutris et l'USAID a pu, pour le Kasaï central, prendre 4 zones de santé, dont Tshikaji, Katoka, là où nous sommes, Kalomba et Katende. Et chaque zone de santé a au moins 4 heures de santé qui sont où on a pris, on a considéré qu'il y a beaucoup plus de vulnérables, donc les enfants malnutris. Cet aspect d'appui vient en appui non pas à l'agriculture, mais l'appui à la santé. À la santé, de manière que quand on soigne l'enfant, papa et maman et les autres enfants restent aussi malnutris dans une maison. Alors s'ils produisent de leurs propres efforts par rapport aux appuis en semences, aux appuis en outils aratoires, aux appuis en formation et en sensibilisation, pour que chacun puisse participer et contribuer à ce que les appuis ne puissent pas se perdre. Alors ces appuis, dès qu'ils sont là, par exemple, nous avons le maïs, nous avons l'arachide, nous avons le niébé, et on devait avoir le soja. Nous avons la partie nutrition qui s'occupe des démonstrations culinaires pour permettre à ces foyers de pouvoir bien arranger les mets dans la famille. Donc, quand on fait de bonnes préparations, également, ce n'est pas seulement pour le petit malnutri, mais c'est pour l'ensemble du foyer que se retrouve en énergie et en éléments utiles, constructifs, les éléments protecteurs, les éléments constructifs. Donc voilà le but pour lequel ce projet a été conçu. C'est surtout pour combattre la malnutrition à travers la sécurité alimentaire, mais la deuxième saison me paraît être un peu catastrophique. Comment utiliser les récoltes? Alors il y a trois destinations qui sont se nourrir, qui sont avoir les semences et qui sont avoir le matériel, ainsi que commercialiser. Mais la partie commercialisable ne doit pas être seulement dirigée vers la consommation, mais doit être dirigée également à faire les agères. C'est-à-dire qu'on peut acheter les lapins, le porc, que ce soit n'importe quel élevage, parce qu'il y aura l'appui de l'inspection provinciale des élevages. Alors, par rapport à ça, ils seront appuyés pour que les élevages aussi puissent prospérer, de façon que les aliments protéiques puissent être disponibles à tout moment et à tout instant. Donc, les bénéficiaires doivent être continuellement sensibilisés pour ne pas perdre ces appuis. Et il y aura également un appui bientôt là, l'appui en maraîchage, dont les semences sont déjà disponibles. Et on a demandé partout, nous sommes passés avec vous, pour que les bénéficiaires puissent déjà préparer les champs conséquemment aux superficies qui peuvent leur être utiles pour se nourrir, vendre et commercialiser. Kumpala. Tudi bakone ngondo mwibiji le 24. Le 24. Lucas lwibiji tudi bakone mu ngondo mwisatu le 5. Tuvutulu bonso ku mudimu. Bidimu byetu bidi bifili misangu inayi. Bilondeshela mvula, bwalu mvulu wa kukoseka pa ba pa benga. Bone bitungunuka mvulu mvulu mutungunuka uloka katuvu tupangile mamvoto. Tudi tupeshi nashi muntu umwa twakola muntu welu kuchisasi bwa kutukala bala minyini kuchisasi. Twetebele mu bibombi aja atapatuishi. Katwena banje kwanza chisangilo tu. Atudi binjile bwani tupetanga na bonso tulongolole jituku bote tukulukuumbusha kuyukuwelu kuchisasi cha muntu tukala bateke bwani atulamine nawo. Nankwamba ne njimbi kijibwa mujini ja mwamba ntumba jedone. Nji mwikali moniteur, mueri de santé wa Mbumba. Udi utangila madimi wonso adi bana betu bena USAID popamwe ne bena Cash Congo bikale batuambuluisha nawu ne bambuluisha bana betu ba bidime ne ba bénéficiaire bua kumona mushindu wa kuepuka ku disama dia diboba divua ditamba kuikala ditwentanga tshibu munkatshi muetu. Munu tudi ne madimi adi mikale ne semence isatu. Tudi ne madimi adi ne mamvua, madimi adi ne nkunde, popamwe ne madimi adi mikale kabidi ne tumbele. To tudi mpindieu diba dia kunowa. Tukadi babanji kuikala tuenda tunowa nkunde, kushadile mpindieu bua kunowa tumbele ku madimi adi mikale ma produire tumbele bimpe. Abu apa muaba utudi tuakula pa regroupement wa Tshiashimba tudi banji kuikala bamune banowe ku saki ya nkunde isatu idi banji kuikala banowe sur place. Kadi tudi tutekemene bwana badi mua kukumbaja biabu muntu emu emu bwana pamba bune bafikishe kundekelu puisque nkunde ke mianji kujika to. Bafika bukundekelu badi mua kufikisha biabu nansha mu saki 10 ya nkunde. Mu didima dia madimi muvu difficulté bualu bua tuakala kupeta maminu mu retard. Ndi mu difficulté dinene didi ditufikishe mpindieu ku kutamba kupeta bipeta kabiyi bitamba kukumbana bimpe menemene to. Yadi dia ndekelu dinyisu kukumbaja ndi nganji kuela prostani twasikidila ngelu popamwe ne bana betu bena Cash Congo badi bikale bangate lupetu lua prostani bua kuenza nalu mudimu. Ne ngelu twasikidile mu bitupa bibambalu bionso bidi bikale bituambuluisha mu bualu ebu bua ne tumone mua kujikisha disama edi dia diboba didi munkatshi muetu. Tshitudi mua kumanya ntshia ne projet padiye mulue udi mua kukala mutumbushi ku ntatu mikuabu itu mua kukala nayi. Bolo ntuadijilu projet wa kuanji kutupesha maminu, mu maminu au tuakuanji kuabanyangana bua ne muntu yonso anji kukuna biende mu budimi buende. Après ça tuakulu kuangata tuakuna mu budimi bua tshisumbu. Donc patudi bakuna mu budimi bua tshisumbu tuakumona ne badi bapete ku ba avantage. Bolo bamue bavua kabayi ne mushindu wa mua kusumba bakapeta bia kukunabu. Et puis tuetu bietu tuakumona ne budimi buetu butudi benze budi mua kutuambuluisha kabidi bua tuetu kupeta biakudia bia kuambuluisha nabi bana batudi balela. Eme ndi mbikidibwa mu dina dia bamwanyisi mutwamu. Dingeli tukudi tshisumbu tshietu twasikidile bua maminu akutuambuluisha imwane tukune tupetaku bua bana bapetaku santé mimpe bua ne diku dietu didi mua kuya kumpala bua ne nzala kayi tubueledi kabidi mu itubuelela to. Kadi bikala batuenzela nunku bua ne ditunga dietu didi mua kuya kumpala lutatu lutuvua nalu ludi mua kujika bua bintu bidi batuenzela ebi. Meme ndi mbikidibwa mu dina dia Badile Mukendi Marceline. Ndi bianyi musungule mu tshisumbu etshi tshia kesho. Badi batuambuluishe kudi USAID ne maminu aa asatu bua kukuna ne bua kuambuluisha diku dietu bua kuikalabu ne mubidi muimpe anyi santé muimpe. Tudi tubele twasikidile wa bungi bualu bua kutuambuluisha ne maminu aa. Tudi tubele twasikidile wa bungi. Dina dia bitangila Tshibangu Alphonsine tudi tupingajila USAID twasakidile wa bungi bua kututweyi mpanda bua tuetu kulu kuenza madimi etu a bua tuetu katuvua kudima to. Tuvu tuenda mushinga pangapa tuya anyi pangapa tuetu basomba pambele bua kale tuakula malu a bantu. Kadi tutu musakidile tukatu tulu muaba eu tulu kudima wakatuambuluisha 88 personnes wakatupesha bintu biende bia mudimu. En même temps wakulu kutuakulukulu muitu emu bonso 88 wakambuluisha ne diambuluisha diende dia mabote mabiku makudi nkasu bintu bia bungi bikasu bitue mutuambuluisha nabi tuakulu kubanga madimi etu. Kadi twakukuna tumbele twetu kwakulu kumbani njibu bakutubikile bakutupa tumbele bakutupa nkunde bakutupa mamvu. Kadi mutu akulu jibu dama butika butu twakukuna nkunde yetu twakukuna ne tumbele twetu. Kubwa chintu tumufingajile twasakidile bwalu twakwishi bana betu kujiboba kuva musangu wonso. Twayi twalomba misabo bana betu baboba tuyikulomba tuyikulomba. Kadi bwa jambuluisha ja kutupe bweje tudi twefwisha bana betu kujisama ja jiboba. Bwalu tumbele twetu twaje tukola apa tudi twambulisha communauté wetu. Tudi twambulisha ni twetu ni tufane tukwabo tukwabo tudi tutula mu bwani kungondo achitema fikala mvuli ya kutufanja tumunu mwakulu kufinga bintu byetu mu buloba kibwa chini tudi tufinga jila mwane tu USAID twasikijili wa bungi ne partenaire wetu ujulu kutuambulisha mwitu jiba Johnson bwa kwikalulu kutwela makonga. Ndi Casimir Ntambwe Mutetela moniteur mu aire de santé wa Katoka D, zone de santé de Katoka. Pour le moment tumwele twasakidila bwalo kutambuluisha. Tukadi bamama bavua kabayi bamanye mua kudima, bavua kabayi banji kumanya bua budimi budi tshinyi. Lelu eu bonso mbadifile mu budimi, basanka ne mudimu wa bonso udi benze. Puisque premièrement tuakenza kukuata budimi buetu bua tumbele 1 hectare 25 ar, kupeta bu tumbele, kupeta bu nyebe, bakapeta maïs ne biamu bia mudimu bu mudi nkasu, coupe coupe, nkasu, râteau, arrosoir. Et puis biamu bia mudimu abi biambuluisha bikole kudi muntu yonso wabipeta bua kuenza mudimu wa budimi. Marie. Dina dianyi tudi ne malu bonso Marie. Indi mama sepe wa bena tshiama. Muaba utudi eu udi sepe ibidi. Bena tshiama ne Kalombo Mukishi. Tudi bantu 40 personnes bavua babénéficier bintu bia tuetu kuenza nabi mudimu. Mu 40 personnes wetu au tuvua babénéficier tenta, tshikasu, nkasu ibidi, arrosoir ne bikumba, râteau ne imperméable. Après abi abi tuakulu kupeta kabidi maminu, bakutupesha nkunda, bakutupesha mamvua, bakutupesha ne tumbele. Ok, jina dianyi François Mbia, ngikala président wa comité de suivi wa aire de santé wa Bena Manda. Tutusakidila partenaire wetu Kesh Congo popamwe ne diambuluishi dia USAID, Prosani USAID bua ditua mpanda dia bamamu ba bénéficiaire bua aire de santé wetu mujimu. Tudi mu tshikondo tshia tshidi babikila ne récolte, idi bamamu baye bakeba bintu bia pa madimi ebi. Tokubayishi bua ne bintu ebi badi babipeta badi bamanye mua kubilama bimpe. Kudi partie udi balama bua kumuna mushindu wa kulu kukuna saison A, saison mukuabu. Kudi partie udi bu ne tshia kupanyisha, partie eu badi bapanyisha katuena mua kushadila anu mu madimi to. Tudi bela menji ne tudi mua kuinansha mu kumuna, tudi mua kuinansha mu commerce bua ne bintu ebi bamamu bapanyisha padi bintu bidi bapanyisha abi makuta adi bapeta adi abambuluisha kabidi bua kubabidila diboba didi dikalangana munkatshi mua communauté wetu. Ke bualu kayi tudi bayishi malu aa kudi bababa ne badi mu dienzedi dia kuibenzela bualu ebu, parce que badi baye bakeba bintu ebi bakadi bamane kuya baye batula bikese bikese bidi bateka pa munyi bua ne parti padi ukumbana bapanyisha ebi bua kusumba bimuna, badi bashisha mamfulu bua kuenza mampa, badi selon quantité kadi bapeta ne makuta adi bapeta bilondeshela bikuabu abi. Bua bionso tuetu bena comité de suivi mu bena mande mu dina dia comité mujimu ndi mpingajila partenaire wetu Prosani USAID twasikidila wa bungi bualu bua so kumva kudila kwetu ne kutebelela nanga nanga diboba didi ditamba kufuisha bana betu ba mu Kasai Central bopa mu zone de santé wa Katoka aire de santé wa bena mande twasikidila.